Come. Jadi di mana ini? Sila. Tuh yang lain masuk ke kamar. Kasih. Kamu boleh susun lagi kursi sebagaimana yang kamu rasa comfortable. Macam tidak nampak pula. Iya, itu dah kan. Siapa mau organizer ini? Ay, tak ada. Persamaan kawan-kawan kami semua buat pengaji. Masuk. Kamera, masuk. Duduk. Boleh tambah kursi lagi, Nana. Ada lagi kursi, Nana. Sila. Hai. Thank you for coming. Sila. Pernah datang kan sini sebelumnya? Mana sini? Oh, oke. Saya baru mau tanya, di mana sana Kicauan tuh sekarang? Di dalam. Di dalam, oh. Masuk. Oh gitu kan? Udah, saya mau Nadia. Duduk lah. Kayak kamu duduk depan juga? Iya. Boleh juga? Oh, Arman sudah start? Sedang? Oh, oke. Share. Istilah juga. Hello semua, selamat datang ke Elevate Digital Hub. So, Elevate Digital Hub ni actually a co-working space. So, ini sebenarnya classroom, tapi kami olah boleh jadi tempat untuk Elevate Talk lah. Untuk ini kali pertama kali kami buat. Thank you sebab sudi datang sini. Dan untuk hari ini kita ada guest dari Bruti dan Besi, Cik Yongman dan juga Puan Siti. Terima kasih. Dan juga kita ada moderator kita. Kenapa dia sekolah panggil aku benci. Bos Pak Ezra Rizalman. Tanpa membuang masa lagi, saya menjemput guest kita dan juga moderator. Wah, silakan guys. Sama-sama lah. Dia untuk rumah dulu. Oke. Sila. Oke. Wait, aku jadi sana. Hai. Ini session dia ni santai-santai saja. So, apa yang kami akan buat adalah macam just a conversation between us. But we'll definitely invite you guys to ask any questions anytime. Kalau you feel like macam want to ask anything, just tanya saja. So we don't want this to be like macam kamu orang tengok main cerita, itu saja lah. Okay? So ini santai-santai saja. So anything pun boleh kalau mau backlash dia orang pun boleh juga. So it's not a Maharaja nama punya. Oh ya, we try not to be lah. Tapi dah kita tak. Okay, so nama saya Pak Ezra. Saya akan cuba moderate the session sebaik yang mungkin. Dan saya perkenalkan yang ini Lukman dan Siti Fazlul. Bukan saya. Daripada Bruti dan Besi. Maka silakan sekiranya menerima jemputan kami yang tidak seberapa ini hadir sebagai orang tetamu utama yang menjadi jemputan dalam sharing session kali ini.
kira-kira tidak busy kau juga kan? Untuk kamu memang udah pernah banget. Oh ya. Ya, kami terkilang boleh tidak masalah. Sedang sesuai dengan. Okay, so sebelum to start, kalau boleh kamu cerita sedikit kamu punya apa ni? Perkenalkan diri. Perkenalkan diri Oke. awak. Ya. Aku buatlah soalan aku sendiri. Saya pun mau jadi moderator kali ini. Iya. Ada beberapa kita panggil nih perkara-perkara terkejut yang berlaku dalam masa seminggu ni. Yang pertama adalah kami terkejut sebab tiba-tiba Nadia message, are you guys available on this day? Yes. Kami reply secara secara baiknya dan secara berhasrat. Nicest way of saying baik kan. Lepas tu dia keluar terus poster. Dia bukan tanya adakah sudi kan, dah dia terus keluar poster. So saya rasa untuk semua audiens yang ada dekat sini, kalau kamu rasa hidup kamu terlalu tenang, boleh berkenalan dengan Nadia. Dia boleh, Nadia adalah yang pakai baju hitam, dia boleh menidak tenangkan hidup kamu. So anyway, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua. Meneruskan cerita tidak tenang tadi, baru terfikir. Lepas tu mula-mula kami bila tengok iklan tu, kami tak tengok betul-betul. Kami ingat sesi kali ini adalah sesi Zoom meeting. Sebab nama company tu kan Elevate Digital Hub kan. Jadi saya ingat pun yang macam digital lah kali ini kan, Zoom lah kali. So kami pun macam biasalah, tak payah kasih brief yang sangat pun okey lah bantu. Kalau ada live tu ada 2-3 viewers boleh lah. Eda juga judging juga kan, macam tu. Lepas tu baru beberapa hari kemudian baru baca balik venue Elevate Hub Academy di Sutra Avenue. Rupanya fizikal. Lepas tu baru kami jumpa saya macam baru tulis di Facebook supaya ada kamu punya tiba-tiba untuk apa. Tapi anyway, saya Lukman Awaluddin and my wife. Saya Siti Fatimah Abdul Khalid. Kami berasal dan menetap di Sabah. Apa ucapnya? Kejap. Saya membesar di Putatan, dulu sekolah dekat SK Tanjung Baru 2, dekat SMK Agama KK. Lepas tu terus sambung pengajian dekat ILUM. And Faznur, saya membesar dan lahir di KK, sekolah sekitar KK. Tidak makan macam lumayan, tapi sekitar basically saya punya background in higher education. So saya punya background is tourism management, minor in hospitality. ya. Dan demi semangat kesantaian kita malam ni, kalau kamu rasa anda selesa dengan tempat duduk masing-masing, kalau mau duduk di depan ni pun boleh juga. Boleh ganti sini pun boleh. Ya, tidak masalah. Dekat situ masih kosong lagi, boleh duduk, boleh bersinar, tidak masalah. Kalau mau kursi boleh ambil dari belakang juga tidak masalah. Dan dipersilakan juga pasal macam masih ada pizza di belakang tu. Kalau kamu mau ambil pizza, sila-sila. Kalau mau ambil pizza makan macam tengok movie sambil tengok makan pizza pun boleh juga, tidak masalah. So kami mau ambil kesempatan ni untuk ucapkan terima kasih kepada semua. Kami sebenarnya sangat touched dengan kehadiran yang hadir malam ni, kehadiran yang hadir. Oh, iya. Maaf, aku dah jadi politician. Saya terborang. Okay. Terima kasih. Saya rasa kalau mau sebut satu demi satu, saya cubalah apa yang ramai yang terpaksa dan juga telah dipaksa untuk datang hari ini. Terima kasih kepada kawan-kawan semua. Hari ini bukan hari kami. Hari ini bukan cerita pasal diri kami sendiri. Hari ini untuk kita discuss sama-sama. Ini bukan macam apa nama kita panggil deh. Ini bukan macam sarahan, ini discussion. Kita discuss sama-sama. Ini bukan forum juga lah. Iya, bukan forum juga. Jadi apa maksud kau di sini? Itu yang saya tanya tadi sebenarnya. Kenapa kamu di sini? Supaya kita sama-sama
definitely ada peminat politik dan besi ramai. Kalau ada soalan boleh tulis, nanti tim kami akan cuba bacakan dan mereka akan tolong cuba jawab. Ya. Okay. So, apa soalan tadi soalnya? Perkenalkan diri masing-masing. Okay. Daripada Putatan, daripada KK, belajar IUM, belajar tourism. Lepas tu politik dan besi datang dari mana? Okay. So, Selepas tu okay. So, dia cerita tu bermula pada satu malam tahun 2020. Waktu tu kalau kamu ingat tahun 2020 ni apa? Lampu 2020 kamu ingat tak? COVID. So kami sangat ingat hari apa malam tu. It's very apa nama macam kira macam benda tu macam sangat berdarah dan juga awal drama dia lah. Awal. benda tu sangat besar pasal sampai sekarang saya masih lagi kadang-kadang terbayangkan malam tu. Saya dengan partner waktu tu Farid, kami terpaksa bergerak malam sebelum kita kena buat PKP kali kedua. Kami bergerak daripada satu rumah ke satu rumah helper kami. Kami ada kawash dekat jalan lintas untuk bagi news yang kita akan tutup bisnes. And it's not a very macam mana, it's not a pleasant news. Aku pun tak tahu langsung apa mau cakap. Aku ingat lagi awkward tu. Daripada satu rumah pergi satu rumah, biasanya aku dengan Farid, nama partner aku Farid, kenapa cakap aku tiba-tiba Okey, Pak. Aku ingat lagi, aku dengan Farid biasanya kalau dalam kereta tu itulah masa untuk kami bercerita-cerita dan kami akan banyak bercerita lah daripada segi politik lah, ekonomi lah. Tidak apa-apa, kalau mengumpat je lah. So, tapi malam tu memang senyap, memang tak bercakap apa-apa dalam kereta. Cuma buka maps je pasal ada rumah helper yang kami tak tahu di mana. So kami pergi satu rumah ke satu rumah untuk deliver the news yang kita akan tutup bisnes. It's not about you, bukan kau yang salah, bukan juga bukan juga performance ke, bukan salah kamu langsung. Tapi kita terpaksa tutup bisnes pasal ini kali PKP kali kedua ni kami memang tidak saving sudah untuk terus sustain bisnes tanpa ada kereta masuk dan cuci kereta dekat situ. So waktu tu ada hampir semua rumah yang kami pergi, helper kami itu dia disulami dengan sedikit tangisan lah, taklah banyak sebab jantan kan, takkanlah yang menangis berhabiskan, tapi dapat rasalah ketibaan dan juga pasal ialah memang betul-betul waktu tu bukan salah siapa-siapa, kita memang just terpaksa tutup bisnes. Dan kalau kami ingat waktu tu kita tidak buka bisnes, kita tidak berani membuka kawash tu, bukan pasal takut polis pun, bukan pasal takut roadblock, bukan pasal takut ada kena reka, kena samankan, bukan pasal tu. Kita takut mati waktu tu. So memang speechless waktu tu. Jadi waktu cakap the news tu, sorry Daryl, salah satu kami punya Dion. Sorry Dion, kami terpaksa juga kasih berhenti. Kami terpaksa juga berhentikan bisnes ni sebab memang tidak cerita langsung. Memang kita tak boleh, kita tak tahu lagi apa yang mau buka. Tapi kita sebagai orang Nusantara, Melayu, Sabahan, Malaysia, kita tak pandai cakap apa kan, bad news kan kepada orang kan. So waktu tu saya sugarcoating tu news. So waktu hujung-hujung cakap kita terpaksa berhenti, yang gaji kali ni kami transfer terus. Mungkin ayat dia panjang dia bilang mungkin tu. Mungkin nanti kita boleh fikir buat satu bisnes yang kita boleh buat di belakang rumah sendiri. Sekarang saya suka-suka buat booking. Itu waktu tu saya buat booking and mental booking untuk YouTube channel semata-mata untuk satu kira macam konten lah. Untuk nama konten tu buat pandai. Maksudnya adalah sekeping Lokman yang bodoh cuba untuk belajar macam mana untuk kerja welding. Kalau kamu tengok YouTube, kalau kamu search Lokman Awaludin buat pandai, ada lagi video tu dan saya sangat malu lah dengan video tu semua. So dengan ayat yang macam mungkin kita boleh juga cari income replacement daripada mungkin buat furniture di belakang rumah. Pasal waktu tu that's the only things that we can do, buat benda di belakang rumah masing-masing saja.
And saya ingat lagi waktu tu salah satu benda tu okay. Waktu cerita ni mungkin kita lupa sudah feeling dia macam mana, kita lupa sudah benda tu berat macam mana. Tapi salah satu daripada kami punya helper tu, kami panggil semua kami punya tim dekat kawasan tu helper, adalah seorang bapa kepada 2 anak dan tengah on the way. The wife, sorry, the Ah, the wife was wife. pregnant with the third one. The third one. So mau cakap kau akan tiada gaji tu bukan senang dengan seorang bapa. Apa nama? Tapi itulah, itu yang kami terpaksa buat. So what happened is sugar coating, kita cakap yang mungkin kita boleh buat bisnes, kita boleh cari unit income replacement. So saya ajak, nama dia Ali, yang paling kami kira pasti siapa yang betul-betul paling memerlukan untuk datang pergi rumah. Kebetulan kami dalam daerah yang sama, jadi tidak dalam blok kan. So datang pergi rumah, buat dekat belakang rumah kami, buat furniture sama-sama. Waktu tu kami punya customer hanyalah family, friends, kawan-kawan semua yang kenal sejak waktu tu. Kami buat suka-suka. Furniture pertama saya adalah sebuah set table yang diberikan kepada wife sebagai tanda. Sebab nanti kami akan pakai. Ya, itu adalah pieces pertama bruti besi, believe it or not. Sekarang masih lagi dekat sebelah rumah, sebelah bed kami. Memang bidak lah, dia punya welding works pun semua hancur, kacau bilau dan sebagainya. Benda tu tak selalu kena guna. Mungkin kalau selalu kena guna, boleh jadi pecah lah. Yang patut sudah terbarang. So So kami bermula dengan Ali duduk satu orang, kita buat furniture dekat belakang rumah. Saya ingat lagi ada masa tu kan, waktu kalau macam ada order yang datang daripada luar, daripada daerah, artinya yang tempat kena roadblock kan, kita tahu sudah di mana roadblock. So Cara bila item tu siap sudah, kami akan contact our client. Kami cakap standby ya. Kalau hujan kami hantar. Sebab tidak ada asal waktu hujan tidak roadblock. So kami terpaksa tunggu hujan sejak masuk barang pergi kereta jalan. Lepas tu lagi lepas lagi bersyukur. Dan hanya mengharap janganlah waktu balik nanti berhenti hujan. Sebab antara roadblock yang paling teruk adalah dekat Kidara, dekat situ kan. Dia punya apa sangat strict kan. Ada ngam lagi tu, ada banyak customer dekat Kidara. Jadi macam setiap kali mau pergi menghantar tu adalah rasa illegal ya sikit. Adalah rasa nervous lah, apalah semua. So begitulah kami bermula. Memang betul-betul daripada belakang rumah, very humble punya beginning. Satu orang saja dengan niat semata-mata untuk supaya Ali dia tidak terputus dia punya income. Itu saja. Macam mana mau sambung tu? Sampai mana tadi? Dia macam, itulah tak saya mau fikir macam mana. Sampai sedih. Jadi kalau buat awak macam So itu 2020. Itu 2020. Seberapa lama tu yang kamu buat begitu sampai dah merasa macam stabil sikit? So saya rasa PKP 2 lama kan? Iya lama. PKP kedua tu antara yang lama dan juga antara kita yang paling banyak diberikan janji yang manis. Sebab mungkinlah next week kita boleh buka sudah ni. Bulan depan belum buka lagi sebenarnya. Kalau kamu ingat PKP kedua ni, kalau untuk yang siapa yang lupa lah, PKP kedua ni adalah PKP yang hanya berlaku di Sabah saja. Ingat kan, bulan Oktober 2020 si Pintar negeri Sabah ni buat election sebelumnya. So sebab itulah kita PKP kan. So waktu tu kami bermula bulan 10. Oh by the way, aku pun tak tahu macam mana mau selitkan dia dalam timeline ni. Aku harap kamu ada structure lah, ada imagine timeline dia macam mana. Tapi basically antara momen pertama Bruti dan Besi lahir tu memang sekelip mata pasal waktu waktu mau ajak Ali datang pergi rumah untuk buat kerja tu. Mula-mula memang guna brand buat pandai itu memang tidak akan boleh jual barang. Pasal itu adalah brand untuk belajar macam mana mau woodworking and metalworking kan. So kami fikir kena buat satu brand yang boleh ada value lah yang profesional. Sebab kami rasa macam mungkin we can buat benda ni secara serius. So the thoughts was
start time macam, oh kita kena ada nama sebab kita mau register license, bank account, So tiba-tiba kami keluar Bruti, kami pasal kami dapat kami inspired dengan nama Bruti. Oh, ada siapa mau tanya? Ini adalah satu yang terbaik untuk tanya soalan. Dari mana datangnya nama Bruti dan Besi? Oke, terima kasih. Saya jawab soalan itu. So Bruti Besi, dia ambil the words Bruti adalah Sabahan punya slang, tukang-tukang lah biasa panggil kayu sebagai Bruti. Kayu 2x4 itu adalah kayu yang biasa kita panggil Bruti kan. Kalau selalu pergi hardware kan memang biasalah sudah dengan nama itu. So tapi dalam masa yang sama kami takut kalau kami stick dengan satu word saja Bruti, dia macam terlampau Italian, dia terlampau orang putih, dia terlampau European punya nama. So untuk kami dapatkan identity itu bikin orang yakin kita ni tidaklah macam Lorenzo konon-konon daripada Italy sebenarnya daripada China. So astaga, aku sebut nama kat pergi pula supaya nak nampak yang macam pretentious punya company. So kami buat Dan Besi. So orang tahu it's a Malaysian company. Itu adalah syarikat lokal yang bermula daripada belakang rumah di Penampang. So waktu kami dapat idea tu, spontaneous punya idea dalam masa beberapa minit. Terus apa yang kami buat, kami memang jenis yang kalau ada idea terus buat saja, validate selepas tu. So apa kami buat adalah buka Facebook, tekan 4 bulat tu, 4 bintik, 4 option. Tekan option tu, create new page. Mau nak bagi dia supaya kamu macam dapat imagine dalam kehidupan aku waktu tu dekat depan PC. So aku create new page, lepas tu key in nama Bruti Besi. Dia minta logo. Buka new tab, Google image, lepas tu B logo. Itu aku punya keyword. Masuk pergi second page. Pasal kalau dekat first page semua orang tahu. So kau pergi second page. So orang dah tahu kau pencuri. So kami ambil jumpa satu logo yang paling suka, right click, save as. Lepas tu masuk balik tab yang create new page tadi tu, upload new logo. So basically first logo, kalau kamu tengok Facebook Bruti Besi, kalau kamu scroll ada 3 je logo start di Bruti Besi. The first logo tu adalah logo yang diambil daripada Google, dan juga arti dia kami berdosa sebab tidak kredit kepada that website. So tapi yang penting waktu itu apa? Just buat je. Bila ada idea teruskan. Bila ada bila mau buat. Jangan terlampau banyak fikir, jangan terlampau terlampau itu. Ya. Kamu boleh Google lah. So Yang B itu, yang first tu biru tu original yang Facebook memang dia akan bagi. So lepas tu dia akan jadi yang itulah. So daripada menggunakan logo B itu, selepas sebulan kami operation secara Facebook sah di Facebooknya, bukan yang sah di SSM waktu tu kalau ingat mana ada lagi DBKK buka. So registration ke apa semua memang tak boleh buat. So yang penting buka company, register company itu adalah register Facebook page. Itu saja waktu tu. So selepas 1 bulan, alhamdulillah kami dapat message from someone yang at first kami thought it was scam awal malas it was a scam lah. So turns out orang tu betul-betul delete lah. She was I think she is still a reporter sebenarnya daripada Bernama. So dia PM kami di FB, mula-mula saya macam skeptical betul kan ya. Lepas tu tidak tahu macam mana somehow dia dapat personal number kan. So dia terus WhatsApp. Tidak tahu macam mana dekat Facebook pula. So time tu baru dia macam apalah introduce herself and cakap boleh kan datang rumah. Kan macam So kami sendiri boleh datang saja. Itu hujan. Tak bukan. Dia punya highlight ada logo bernama. Jadi Oh, Tapi kami agree waktu
waktu tu. Tapi to be honest, kami nak expect pun dia akan datang. Sebab kami rasa macam to be true kali kan ni betul kan, real kan tak? Tunggulah dia datang, hari dia datang tu baru kita tahu dia betul kan tak. So on that very historical day, that bernama reporter datang. Lepas tu shoot, ada buat interview dengan kami sejam lebih. Lepas tu ada shooting sikit untuk gambar dan video. And then Masa tu kan masih lagi macam, tipu balik. Walaupun dia sudah datang, ini logo bernama ni gambar seperti betul. pula ni. Satu-satunya logo, satunya gambar yang kami ada of that moment yang bila bernama datang, yang sudah dorong jalan sudah, baru kami gambar daripada rumah. Kayak masih blur lagi waktu itu. Lepas dalam balik, hari ini teruskan seperti biasa, buat kerja macam biasa. Tidak apa-apa pun, tidak yang kena publish pun. Esoknya tidak apa-apa juga. Masih lagi macam hari biasa. 3 hari selepasnya pun masih biasa. Saya rasa seminggu kan. Seminggu lepas tu baru kami kena publish dekat website. Website dulu kan baru. Terus dia ada malam tu dia ada info. Ada kena publish dekat website sudah. So kami pun macam, bangganya kita punya cerita ada di website. Okay, so kami kami screenshot hantar dengan WhatsApp group family. Ada dekat website kami punya cerita macam tu. Lepas tu tiba-tiba my mom yang umi saya yang message saya, Lukman, dekat Borneo Post ada kamu punya posting ni. Pasal umi saya adalah seorang ustazah, dia ada students yang Borneo lupa lah mana satu ada news company local newspaper yang perasan nama bapak saya kan Awaluddin. There's tidak ramai sangat nama Awaluddin dekat Sabah ni. So memang anak Ustaz Awaluddin lah dia yang masuk ni. So dia message umi saya, dia cakap ada Lukman punya cerita ni dekat newspaper. Lepas tu kami tengok kami dia forward gambar tu, kami pun macam terkejut. Betul. Yang literal newspaper. Walaupun kami masih siapa baca newspaper. So the first thing I want, the morning, jam I think sebelum 7, sebelum 8 ke, kami pergi our nearest Shell di Domomon. Kami beli semua Chinese newspaper pun even during so it was all over the news lah. So dia bukan jadi Borneo Post tapi Chinese punya ni. Betul. Viral kawan saya. So what we thought adalah hanya keluar dekat website dekat online punya portal saja. Rupanya publish dekat 5 local newspaper, Malaysian newspaper, and 1 Brunei newspaper. Oh wow, international. So tapi ceritanya macam selepas benda tapi ceritanya macam mana bila ada opportunity yang datang, kadang-kadang kita pun terlampau berfikir juga legit atau tidak, apakah tidak kan. So macam juga bila Nadia message kami untuk datang Eleven, yang penting accept dulu. Lepas tu baru fikir apa aku buat sebenarnya. So itu basically apa yang kami buat lah. Tarik cerita. So lagi tu 2020 lah kan, sebelum lagu tu 2020, sekarang 2023. Kita ada 3 tahun sudah. Betul. Ya, so kalau tidak silap saya, kamu baru juga pindah kilang yang kedua. Baru macam kedua tahun ini. Baru pindah daripada rumah, lepas tu pindah ke satu kilang yang di mana? Di Penapang. Kemudian pindah lagi ke kilang yang terbaru sekarang dan besar. So dalam tempoh tu mesti ada banyak benda yang terjadi dalam bisnes kan. So kita start masa pandemik, struggle, lepas tu kita start bisnes yang untuk menolong ahli kontribusi dia punya ni. Sekarang ni ada 2 tahun lebih sudah. Apa rasanya yang kalau boleh fikir 1 atau 2 yang mungkin kamu rasa macam yang saya tidak boleh lupa, something yang kalaulah kita benda tu berlaku lagi, would I do anything different? Silakan sama. Kenapa kita tidak nasional tadi?
ni anggap nanti saya rasa just cantik pasal dalam struktur cerita kita masih lagi mengikuti timeline tadi selepas tahun pertama 2020. Sebab kalau saya tunggu tanya dia 2021, 2022, Besok baru tanya saya. fast forward sikit. So, tapi antara satu benda yang kami rasa action yang kami buat yang kami tidak menyesal adalah apabila bagi kami yang betul-betul serius adalah waktu kami first berpindah ke kilang yang pertama. So di Penampang tu, it's 1,700 square feet of facility. Ada berapa ramai yang pernah datang pergi tempat kami dekat Penampang tu? Abang Zul pernah kan? Ada, ada yang pernah datang pergi tempat kami di Penampang. Oh, by the way, tempat kami di Kina Road, kami membuka tangan yang besar. Apa tu? Bahasa Melayu dia? Yang itu untuk datang saja. Datang sejarah kami hendaklah bersih tangan kami bilang tu, tapi boleh lah kita tengok-tengok sikit apa yang kami buat apa semua. Tapi antara decision besar yang berharga yang kami buat dalam Putih Besi adalah apabila kami yakin untuk buka kilang pertama kami. Oh, jadi tidak yakin pun. Oh, betul juga. Okay, dia cerita dia begini. Matilah kau dengar lagi. Baru ingat phone tadi. Okay, so selepas 3 bulan kami beroperasi di belakang rumah, ada satu order masuk. Order tu adalah untuk sebiji bunk bed. Bunk bed waktu tu dia punya request adalah satu single bed, bawah tu twin bed, lepas tu ada single bed yang sliding. That's easily the biggest thing we ever done. And yang second biggest tu tak besar langsung macam tu pun. Yang second biggest aku rasa baru dining table yang 6 kaki punya lebar saja. Okay, so the nature of our backyard punya kilang dan boleh kita panggil sebagai kilang adalah apabila hujan semua orang harus dimasukkan secara cepat-cepat. Sebab belakang rumah tu memang tidak sheds, tidak atap, tidak sheds. Lepas tu satu lagi adalah kalau panas saya akan berehat sebab jam 11 sampai jam 2 tu terlalu panas dekat belakang tu. Aku nanti suami dah hitam. So kita kena jaga penampilan juga sikit kan. Tahu lah PKP, kita kena jalan lah keluar PKP, tidak nilai terus kan. So apa yang berlaku adalah jam 11 hingga jam 2 terpaksa masuk pergi rumah, nak buat ke tukang, buat benda-benda lain atau tidur juga lah paling banyak. Lepas tu so bila dapat order bunk bed tu, there's no way kami boleh buat bunk bed tu di belakang rumah. Sebab takkanlah setiap kali sekarang ni kalau hujan ataupun setiap petang kami akan masukkan furniture klien yang sudah siapkan, yang belum siapkan masuk di rumah dan semua tools pun kita masuk di rumah. Waktu tu rumah kami sangat sembah, kotor dan berhabuk. Tapi nasib baik bini aku pada sebab tak kena marah. So it's a good strategy tu. Jadi waktu masuk order bunk bed tu, apa yang kami buat adalah kami agree dulu. Tapi ini jangan buat selalu lah. Ini bahaya juga. Ini do as I said, not as I do. So kami ambil dulu. Kami cakap dengan klien tu mungkin akan makan masa sikit sebab kami kena pindah facility tu. Kami akan pindah kilang tu. Memang tak boleh buat dekat belakang rumah. So Itu alasan dia. Sebenarnya kami dah pandai buat pun dah tahu. Iya, besar pula tu. Tak yakin juga aku buat apa tu. So apa yang buat adalah bunk bed tu harga 2,500 waktu tu murahnya aku jual bunk bed misalnya. Sorry klien. So bunk bed tu harga 2,500, kami minta deposit 50%, ada dalam 1,000 lebih. Lepas tu kami gunakan kami punya tabung kahwin waktu tu, tabung resepsi. Backstory kan, hancurkan sekarang kita punya structure. Backstory, kami berkahwin selepas berpartner di Hyperhealth tu. Kami kawan dan jadi business partner dulu, baru mengurat, baru jatuh cinta, baru kahwin.
So kami telah bernikah. Kami menikah pada 23 Februari 2020. Siapa cakap lelaki tak hafal tarikh. Tapi guys, bila birthday aku? So kami kahwin 23 Februari 2020. Mac 2020 PKP diumumkan. Sepatutnya kami punya resepsi adalah pada bulan Julai 2020. Kami sudah booking dewan dekat Wisma Wanita, sudah booking caterer dengan kawan-kawan jugalah. So what happened adalah disebabkan COVID melanda, kami berpeluang keemasan untuk membuat muka sedih kepada sahabat andai dan juga makcik-makcik. Cakap, alah, itulah apa boleh buat, tak boleh kan buat majlis. So apa yang nikah hari itu sajalah. Dan bapa aku pun berlakon sama. Bapa aku, mama dia sama. Semua yang macam bila cousin tanya saja, tidak bawa cousin aku sini. Makcik-makcik tanya kan semua. Alright. Makcik-makcik semua tanya, pandai. Bapa aku pun buat muka sedih juga macam apa boleh buat lah kan. Ya begitulah rezeki. Aku anak kelima, so bapa aku dengan mama aku langsung tidak rasa terlepas langsung. Berapa banyak majlis sudah dapat. Pastor adalah anak keempat, so it's okay. So peluang keemasan tu kami ambil untuk tidak buat majlis resepsi. So sampai sekarang juga tidak majlis resepsi langsung. Boleh tak kita jadikan hari ini majlis resepsi? Makan dekat okay. Lepas tu duit tu yang semakin menyusut. Nasib baiklah waktu tu kami dapat balik refund daripada Wisma Wanita. Agak besar juga lah refund dia waktu tu. So menggunakan duit refund yang kami dapatkan, minta kesian dengan caterer dan juga Wisma Wanita tu, kami buka kilang. Itulah deposit kami untuk buka kilang. So saya boleh katakan yang bahawa duit majlis resepsi itu telah membuat pulangan berkali-kali ganda. So waktu tu bulan Disember kami kilang tu betul-betul rezeki. Dekat sejak dengan rumah kami, about 5 minutes away daripada rumah kami dekat Park Residence. Kilang tu di Jalan Ramaya. So betul-betul pergi sana 5 minit, tidak roadblock. Waktu tu fikir roadblock saja. Aku tak ingat tak waktu zaman dulu. Sekian-sekian roadblock dah aku fikir. Lepas tu sampai yang mau beza kereta lah dengan laki bini terpaksa beza kereta supaya nak tanya polis. Tak pernah. Oh, kau pernah kan? So kami dia kilang 5 minutes away, get a good deal. Lepas tu pasal waktu tu kilang tu ada beberapa lama sudah tidak tenant, dan disebabkan COVID tu memang tidak cerita akan ada tenant pun. Memang tidak inquire pun daripada agent ke apa semua. Waktu kami call tu mungkin that's the only call yang untuk menyewa kilang. Disebabkan itulah aku rasa menyesal. Pasal bila waktu owner tu offer RM2,000, dia sudah cerita dulu. Macam biasalah kalau owner kau kena cerita dulu. Oh dulu sini RM3,000. Oh, Coba saya tapi cerita dia saya menyesal pasal saya nego sikit saja. Mula waktu daripada RM2,000 saya nego jadi RM1,800. Dia agree. Terus macam patutnya nego RM1,500 barulah kita pergi RM1,700 ke RM1,600 ke. Tapi waktu tu RM1,800, alhamdulillah. Even RM1,800 pun cukup sebenarnya cukup murah lah dengan keadaan ekonomi waktu tu. Dan kami sangat bersyukur dengan fasiliti itu, pasal itulah tempat kami grow selama 2 tahun pertama kami. Macam mana mau sambung tu? itulah pengajaran. Pengajaran. So, looking back, would you do anything different?
tidak langsung lah. Sebenarnya to be Tidak langsung. honest, It's a dalam risk that you will take. kehidupan kami, mungkin saya tak boleh cakap salah bagi pihak Faznul, tapi jaranglah ada satu poin dalam hidup saya yang saya rasa menyesal dengan apa yang saya buat. Sebab saya pastikan apa-apa yang saya buat adalah sesuatu yang ialah yang membuat yang tidak akan menjadikan my future self berasa menyesal. Ya tapi kan kalau saya dengar punya cerita, the only reason masa tu kenapa kamu ambil kilang is sebab satu order on Betul. the, so it's a risk, it's a Betul. high risk. It's a high Imagine kalau lepas tu dia dah sudah order kamu. Betul. Then Aku menyesal. tapi dah travel juga saya rasa terus. Tapi sebenarnya betul ada risk dekat situ, tapi dekat situ kita ambil calculated risk juga. Disebabkan oleh waktu tu baru je satu, saya rasa baru beberapa minggu daripada yang kami punya cerita kita publish dekat newspaper, dekat website tu. So waktu tu memang tengah peak apa nama orders. Start coming in The from demand betul-betul. stranger lah basically. Bukan lagi family friends. Betul. So Kami cakap family ni order nanti ah. nice. Ada lagi. Tapi waktu tu it's a calculated risk. Okay. Dan juga saya bersyukurlah sebab waktu muda dulu dan juga sehingga baru-baru berkahwin memang saya jenis yang ambil risk yang tinggi disebabkan tidak ada terlalu banyak apa nama kita panggil ni dependable dengan diri saya. Responsible. Apa? Responsible. So tapi to be honest sekarang semakin tua dan semakin berumur ni sudah berubah sikit lah. Kita start sudah yang macam semua perkara macam kita pun sekarang ada tim hyper health tim rutin usia ada 12 orang, ada 11 orang. Lepas tu tim hyper helper ada 2 orang. So kita start sudah yang macam baru dah sekarang yang any decision yang kita buat betul-betul calculated and kita fine-kan semua perkara. Inspiring story. Okay. Ada apa soalan? Ya, itulah. Ada apa-apa soalan? Ada soalan ku. Saya ada soalan. What? Dari live ada? Ada. Okay. Ada soalan. Boleh. Dalam banyak-banyak furniture yang kita buat selama ni kan, dan kali ada bunker bed tu yang paling besar apa segala semua tu kan. Tapi antara semua furniture tu, mana yang kita rasa macam yang paling susah dibikin sama yang you're most proud of antara semua tu? Kalau susah semua susah. Ya, waktu dulu lagi lah. Habis ni yang macam susahnya semua benda. Bagus soalan ni. Ada Kalau Trump actually ada pilot. Ada satu, okay untuk saya, itulah antara benda yang ada satu perkara yang betul-betul dia tick kedua-dua kategori ni, susah dan juga proud. Ada satu bunk bed juga yang kami buat. Kenapa hidup aku dengan bunk bed je? Bunk bed juga yang kami buat itu dekat Penampang. Dia namakan Pieces to Oinon. By the way, kita memberikan the honor kepada our clients. The first client yang order untuk satu-satu pieces tu untuk menamakan pieces tu. So kita punya pieces ada nama Pulau Dokuan daripada perkataan dusun yang bermaksud Kitchen Island. Ada thanks to Ben ya. thanks to Ben Uzair yang kasih namakan Syarat yang bernama and kita banyak lagi pieces-pieces yang menggunakan tetapi disebabkan kami banyak yang menggunakan nama-nama lokal, nama-nama Sabahan. So the next client memang ada tendensi untuk menggunakan nama Sabahan juga. Oinot bererti Tidak silap salah anak lelaki dalam bahasa Islam kerajaan Islam dusun. It's macam urut maybe mungkin lah mungkin ya. nanti kami cek balik. Ada dekat posting itu. Boleh verify kan? So bunk bed tu dinamakan Oinon. Dia lebar 14 kaki kan. Dia 14 feet width. Dia ada slide yang untuk turun slide.
Kan slide kan namanya gelungsur. Dia ada gelungsur, lepas tu di bawah gelungsur tu ada meja untuk study, lepas tu ada queen bed size, atas ada single bed, ada drawer, lepas tu ada staircase instead of instead of ladder, dia staircase supaya bawah staircase tu pun ada storage area. Lepas tu dekat sebelah kiri is another meja macam tu. For me, itu antara pieces yang paling lama yang dibuat dan itu antara pieces yang paling bukan yang paling lah, dia antara saja yang bikin pasal ada lagi satu nanti yang antara yang paling kami bangga bila tengok klien punya feedback. Pasal bila klien punya feedback tu dia hantar gambar anak dia sedang main, bawa kesen-kesen, turun sama-sama dekat slide, yang itu betul-betul bangga. Time tu masih budak-budak tidak boleh pergi playground. Betul. Orang mesti stay dalam rumah, within that compound di rumah. So it was touching lah bila the parents memang betul-betul invest on itu budak anak-anak dia punya child development dia. Yes. Just for the sake of macam budak-budak tu ada still boleh bermain. Another thing, tapi sebenarnya waktu buat tu kami buat macam biasa saja, another pieces. Nama dia apa ni, nama kita punya tower, learning tower, Mohida Tower. Okay. Waktu buat tu biasa-biasa aja. Ya, tidaklah rasa susah betul, tidaklah rasa tidaklah rasa yang macam too complicated pun, normal saja. Lepas tu kita deliver secara normal. Lepas tu barulah the client message, thank you very much for making this piece for us. My first daughter bila datang pergi dulu waktu my first daughter bila datang pergi kitchen, saya biasa halau dia pasal bikin kacau saja dekat kitchen. So this second daughter, saya sudah belikan ada learning tower ni, dia boleh main masak-masak dengan saya, and boleh nampak perbezaan anak yang pertama dengan kedua ni lebih rapat daripada dengan ini. Waktu tu kami sedar making furniture is not just about making an item. It's something. It's going to be a part of the family. Kalau ingat pun kita pun sendiri, kita punya memori dengan rumah kita, rumah membesar, rumah as a holistic. Tapi ada juga item-item yang kita macam, oh waktu aku dulu kecil, inilah di kami punya almari. Kalau kamu ingat almari yang makanan dia punya jaring-jaring hijau tu, nantikan kemunculannya oleh berhenti di sini. Rumahnya promo, sempat lagi. So benda-benda tu yang macam, so bila kami baca tu message daripada klien tu betul-betul touch our hati. Mungkin apa yang kita buat ni bukan setakat menjual barang, kita buat lebih daripada itu. Kau? But talking about mana yang paling susah, I would say most of it memang susah. Because satu, most of our team artisan sebenarnya tidak professional punya skill ataupun background pun semua. Our artisan ada yang, by the way, team kami sekarang I think I would say 90% of them are from intern dan kami serap masuk as it's permanent punya team. So mostly kalau macam furniture, tidak orang yang betul-betul spesifik orang punya course is furniture. So ada yang building, ada yang SPM Divers. yes, Kita ada satu orang yang kami sangat bangga sebab dia seorang SPM Divers. Dulu bekerja sebagai cakung, orang sebut cakung. Kau tak tahu cakung kan apa? Yang kerja buat bangunan di construction site, pekerja buruh. So and then pernah juga lah kerja dekat mall macam itu. And then with Budi Besi, sekarang dia ada IC dia sudah, dia start sudah beli motor, dia start sudah pakai U-Pod Pro.
Tapi kami sangat bangga dengan kami punya artisan-artisan. Tapi kesemua artisan kami, yang kecuali yang paling baru lah, yang betul-betul daripada MTIB, Minister of Timber Industry, Malaysia Timber Industry Board. Ada 2 orang intern baru. Tapi selain daripada itu semua tidak background dalam furniture. Tapi saya rasa Basically, kami self-taught lah. self-taught. Ya. Tapi kami rasa itulah yang menjadikan Ruti Besi berbeza. Sebab kalau kita ambil students yang ataupun kita ambil pekerja yang memang buat furniture selama kehidupan dia, apa yang kita akan buat adalah furniture seperti kedai yang lain. Apa yang kita akan buat adalah furniture seperti yalah carpenter yang lain yang semua orang buat lah. So bila kita ambil ni, kita memang betul-betul fresh. Kebanyakannya sampah lah, it's okay lah. Kita punya produk banyak yang tak menjadi apa semua. Jadi prototype dan prototype semua pergi rumah kami. Bidak semua barang dengan rumah kami sendiri. Tapi yang penting dengan itulah kami punya furniture pieces adalah antara yang paling inovatif dekat I would say dekat Sabah lah. So kita punya meja yang boleh keluar, kita punya kita punya pedestal boleh tambah barang, benda-benda macam tu. Any other questions? Time tu start time COVID tu kan, kamu start belajar sendiri kan? Kamu memang ada background time study tu kan? Okay. Saya engineering of automotive. Thanks you. Saya engineering of automotive. Drop out. Lepas tu saya sambung balik entrepreneurship, training program dengan Mara, and then training dengan UK lah. Faznur adalah dalam Bidang tourism management dari UTM. Saya produk UTM. UK di hatiku ada. Okay. So waktu kami start tu betul-betul YouTube. To be exact adalah yang paling banyak mengajar kami adalah YouTube pada PKP kali pertama. Kamu ingat PKP March tu? Mula-mula kita boleh lagi lah buka Netflix, tengok tu Money Heist sampai habis. Money Heist pun habis. Kau tengok lagi drama lagi, habis juga. Habis semua drama dengan Netflix tu. Sampailah kami yang macam nak tahu apa pun buat. Bukanlah nak tahu. Betul lah nak tahu apa buat pasal waktu tu memang betul-betul jobless dan helpless. So terus datang balik saya punya semangat yang dulu suka tolong ayah. Ayah saya suka buat barang-barang rumah sendiri-sendiri. Oh memang dulu ada perkakas sudah lah ya? Tidak juga. Oh, tidak juga. Saya pakai tukul dengan paku saja dulu. Saya ada lagi dia punya tempat paku dia pakai apa? Tempat minyak kereta, minyak enjin tu dia kasih potong. Situ lah letak paku. Setiap kali kau mau cari paku, kau cari duduk saya situ. Good luck. Kau mau screw 2 yang sama So terus terkeluar balik yang macam hobi yang suka tolong bapa. Waktu dulu pula kecil-kecil, aku lah anak yang paling aneh sekali sebab waktu ada Pakcik Muri tu ada kami punya jiran, dia suka dia kalau macam projek yang besar, kalau macam renovation besar sikit oleh bapa saya, bapa saya akan minta Pakcik Muri untuk buat. Saya akan ambil Coco Crunch, tapi bukan jenama Coco Crunch lah, yang miskin punya Coco Crunch. Ambil susu, saya makan sambil tengok tu Pakcik Muri buat kerja. Oh, kau gila, weird kan budak tu. Live tutorial lah. Ya. So waktu tu itu memang ada itu ada daripada dulu lagi. So waktu bulan 3 tu, waktu PKP kali pertama tu, saya start tengok YouTube, woodworking, metalworking, belajar welding daripada video. Lepas tu aku tengok beribu-ribu hours video kan, beribu sejenis lah, tapi macam beratus-ratus juga lah hours of video of welding dengan harapan yang macam aku tinggal beli mesin welding tu, lepas sudah. Satu hari satu joint pun dah jadi. So sepanjang hari waktu buat tu macam, kenapa dekat YouTube macam senang saja orang buat, dah jadi juga. Dan tugas saya tentang itu untuk support saja. Awak kerja macam budaknya.
basically kami belajar daripada YouTube dan belajar daripada kegagalan lah. Okay, ada soalan lain ni? Ada tadi saya rasa yang datang just to sebab memang follow rutin Oh, musim ya. selama sudah 2 tahun kan. Ada soalan spesifik. Oh ya. Jangan by tinggal the masuk way- ke dalam. Nanti yeah. kita cari-cari. Yeah, by the way, thank you very much Miss Rachel sebab datang hari ini untuk dengar kami bercakap. Apalah kamu datang ni, anda tahu lah. Tapi kami sebenarnya kami sangat terharu lah dengan semua yang datang. Kami tak expect, kami ada expectation sikit yang macam malam ni. Kami 3 jam bercakap sendiri. Yeah. Okay. Okay. Ya, moving forward untuk TMC dalam 5 tahun sebab saya nampak sudah potential kat kita punya bisnes kan, macam mana putih lagi insyaAllah. Tapi maintain sama punya lah, kasi jalan kita punya. Dan kita tahu lah ceritanya mana. Sebelum ni kita jumpa dekat mana? Ya, Sebelumnya kita pernah jumpa. kita selalu di gym mungkin. Oh, ya. Saya nak ingin buka bang, tapi saya masih dari tadi lagi punya kecapan di mana. Ya. Okay, so 5 tahun ke hadapan, sebenarnya kami ada apa nama? Kami ada rancangan 2026. Kenapa 2026 adalah sebab 3 tahun daripada 2023. Kejap. Kami start pada tahun 2020. Kami ada rancangan 2025. So kami sedang mengikuti mengikuti kami punya planning yang kami buat pada waktu tahun 2020 itulah. Waktu kami start dulu. So ini adalah tahun ketiga, tahun kedua setengah kita beroperasi. Of course banyak benda yang tweak, banyak benda yang berubah, Banyak benda yang surprise pula. banyak benda yang surprise berlaku seperti malam ini. So Dia dah boleh move on lagi. so tapi dalam masa yang sama kami nak mau yang macam setiap tahun ada 3 tahun punya perancangan, setiap tahun ada 5 tahun perancangan. Let's stick with yang 5 tahun daripada tahun 2020 hari itu. So Bruti Besi sekarang mempunyai 2 division. Sekejap lagi akan ada 1 division lagi. Loose Furniture, kita ada sudah division untuk cabinetry, built-in cabinet ni kita upskill salah satu daripada kita punya artisan yang tadi saya sebut, Mazlan. Sekarang dia adalah supervisor kepada cabinet punya division. Dan selepas ni akan ada machinis CNC dan juga laser punya division. Semua tools kita sudah ada. Sekarang kita tinggal untuk leadership punya kita face untuk kasih structure the leadership sejalan. Selepas 3 division ni selesai, Bruti Besi mungkin akan terus aku akan free. So Bruti dan Besi akan ada division untuk interior design, yang mana interior design ni kita akan menggunakan ketiga-tiga elemen tadi, menggunakan sustainable furniture, kita guna cabinets yang kita buat sendiri, menggunakan innovation yang kita innovate dekat kita punya division yang lain. Dan selepas itu barulah kita akan ada buat renovation construction and renovation division. Semua ini akan menjadi division di bawah Benua Bruti Sdn Bhd. Benua Bruti Sdn Bhd, bagi tepukan dulu. Padahal Bruti Sdn Bhd sudah. Benua Bruti Sdn Bhd kami alhamdulillah kami sudah kita panggil ni secara officialnya pada bulan Mac hari itu, bulan Februari Mac hari itu. So it's time for us untuk lebih serius. Pasal dulu nak serius kan? Dah lah, tapi sekarang ni ini adalah mata pencarian kepada ramai artisan. Dan kita tak boleh setakat jadi jago kampung saja.
Dekat situlah bagus juga soalan abang tadi pasal saya harap lepas ni kita boleh ada soalan lain lagi yang kita boleh cerita tentang macam mana kami cuba untuk buat leadership, apa perbezaan leadership waktu setakat 1-2 artisan dulu sehingga sekarang, apa sistem dan tools yang kami buat. Pasal saya yakin di dalam bilik ni ramai yang seasoned entrepreneur, ramai yang bisnes besar-besar, ramai yang ialah mungkin macam saya ada tulis dekat Facebook posting personal saya, kalau boleh saya nak malam ni just about us. Kita boleh discuss sama-sama apa perkara, apa tools, apa software, apa yang polisi syarikat yang kami buat, yang telah kami buat. Kita cerita macam mana progres dia setakat ni, efektif atau tidak, dan juga mungkin kami pun mau dengar juga pandangan kamu semua tentang mungkin ada benda yang kami terlepas, mungkin ada benda yang kami perlu improve. Macam tu lah. Susah kan kerja moderator? Oh, susah juga. Dia macam banyak lagi dia mau share. Tapi jam 9 sudah. Oh ya? Saya macam mana saya mau stop dia ni ya? Macam mana kita tu? So, saya fikir kita meneruskan ataupun saya boleh ambil satu lagi question terakhir. Ada lagi? Ada pertanyaan. Ada lagi kan? Sebenarnya hari tu bukan lain tu, macam last few years ago saya ada baca pasal artikel macam mana IKEA dan disrupt yang macam kita yang apa yang working tapi company kecil kan. So macam mana kita mau compete dengan, let's say lah IKEA masukkan Sabah kan, macam mana kita mau compete dengan company yang berkasih macam tu. So yang saya baca dekat artikel tu memang banyak yang worker terasa juga lah impact ya. Mantap, betul. Mantap. Itu ya tu. Panjang tadi cerita. Macam mana compete tau di sini. Sebenarnya saya sangat suka ni soalan abang ni, pasal kebanyakan soalan yang kami dapat adalah bila kamu akan jadi macam IKEA, bila kamu mau buat flat pack macam produk macam IKEA. Jawapannya tidak akan sampai bila-bila. Sebab kalau untuk kami compete kepada IKEA, untuk kami buat flat pack produk, berarti kami head to head betul-betul dengan IKEA. Sekarang kita sedang bersyukur, kami bersyukurlah sebenarnya tidak bad news kepada kamu pasal IKEA tidak jadi KK. Saya ada kawan yang sama-sama daripada industri yang sama di belakang, sama Vic, yang kami buat dua-dua carpenter, buat furniture. So kami masih bersyukurlah pasal tidak IKEA di Sabah. Tapi seandainya IKEA berada di Sabah, kami akan stay dengan betul-betul our true true self, true character. Kita buat barang yang bespoke. Kita bukan cerita barang macam mana untuk mass production, sebab IKEA punya mass production, IKEA punya kita panggil ni, dia punya marketing, dia punya volume jauh lagi besar daripada apa yang kita sedang mau buat, jauh lagi besar. So kita stay true dengan kita buat bespoke, benda yang hanya satu, benda yang custom made, benda yang sustainable. Tapi IKEA pun buat sustainable lah. So dan sekiranya IKEA berada di Sabah esok, dan mesti betul-betul akan jadi, malah akan jadi lebih lebih yang sebagai sebuah syarikat yang berkarakter. Itu saja yang boleh sustain. Dan saya harap mungkin tepuk tangan. Tepuk semua. Dan saya harap dan benda ni bukan dalam furniture punya industri saja. Saya rasa semua orang pun ada masing-masing punya bisnes kah, masing-masing ada idea bisnes kah, pun ada benda yang begitu, yang macam sekarang tidak disruptif punya apa. Okey lah kalau nanti macam mana. So saya rasa tidaklah mengatakan apa yang kami punya pendapat ni betul, tapi itu adalah kami punya kami punya solution lah. We always think that kami tidak menjual kepada semua orang. It's not that kami being choosing tidak, but we know the character ataupun the persona yang our ideal punya customer lah. So that's where we target lah. Sebab kalau kita cuba untuk jual semua orang, di situlah kita hilang karakter. Kita cuba please semua orang, yang paling murah pun kau, yang paling cantik pun kau, yang paling sustainable pun kau mau jadi apa sebenarnya? So kami faham karakter klien kami.
semua klien kami adalah manusia-manusia yang sophisticated. Sophisticated in good punya apa lah, janganlah aku fikir yang sophisticated apa. Dan orang sophisticated need a sophisticated punya produk juga. Bukanlah maximalist, tidak, dia just sophisticated punya produk. Ada art, ada hard, ada soul punya produk. Okay, soalan lain. Okay, Jefferson. Would you consider multi besi plus cement plus? Explain. Because IKEA dia ada cement. Would you consider? Sebenarnya kalau ikutlah kan, kalau kami mau letak semua material ke dalam sekarang ni nama kami adalah nama kami adalah Bruti Besi Plywood MDF. Tapi yes, saya tertarik sangat dengan semen punya art, semen punya furnitures. Tapi disebabkan oleh satu logistik dan juga yang kedua kami takut terlalu banyak mau tackle, tidak fokus. So buat masa ni memang masih lagi Bruti, Besi dan Plywood sajalah. Tapi obviously apabila kami punya, itulah satu benda yang saya pun sedang belajar adalah about leadership. It's not hard, it's not easy. Apakah itu salah tu pun kan opposite kan? It's not easy untuk stay in charge, untuk ada leadership bila kita terlampau membuat semua benda. So saya cuba untuk fokus satu demi satu sebab saya nak mau jadi company yang terlampau banyak categories ataupun terlampau banyak jack of all trades, terlampau banyak piece product, tapi semua adalah a mediocre product. Lagi bagus kita fokus dengan loose furniture dan seterusnya. Bila waktu kami belum ada lagi cabinet punya division, bila orang tanya saja ada buat cabinet, minta maaf kami memang tidak ada buat cabinet. Kami tidak cuba buat cabinet. Tapi nanti kalau aku mau belajar buat furniture yang dibuat daripada konkrit, ada kelas aku kan? Begitu kan? Oke, nanti sini juga. Ada lagi? Ada lagi. Okey, ini saja. Ada kelas cooking no? Anda tahu bagi beginner mau. Sedikit dah lebih dulu kan. Kami bersyukur kami sudah pindah ke kilang baru ni, Kilang ni. Kami masih lagi dalam fasa innovation, dan innovation works take sometimes mengambil masa sedikit panjang sebab kami buat semua innovation in-house. Artisan yang sama juga lah yang buat furniture kamu, buat tu facility yang lain, buat office, buat showroom dan sebagainya. Tapi so kami nak boleh lah buat terlampau buat renovation, takut nanti tiada sales, tiada cash flow, makin semua tiada gaji. So sebab itulah slow sikit kami punya renovation. Tapi once the renovation selesai, kita memang ada space untuk little classroom, workshop. So kami mau buat dan kami mau jemput juga untuk basic punya woodworking punya workshop. Kita ada beberapa item. Satu adalah workshop. Dan workshop ni kami nak mau setakat workshop biasa-biasa. Kami cuba buat sesuatu yang ada soul dalamnya. Seperti mana berarti benda, buat benda ke semua benda, kita cuba buat benda ada secara mindfulness. So woodworking workshop kami ini, kalau mau datang, kena datang berdua. Kita akan buat mungkin mengikut macam minggu. Kalau macam kali ini buat dengan spouse, mungkin next month kita akan buat daughter, mother ataupun son and father dan macam tu. So masing-masing datang, create satu dan kita akan create satu pieces. Contohlah buat stool, buat simple punya furniture pieces, cat, kasih warna semua. Lepas tu bawa balik rumah. We hope setiap kali kamu nampak
itu stool dekat rumah, kamu teringat yang macam yang 6 jam buat kerja sama-sama dengan doktor kamu tu. Kamu ada macam bila tengok saja tu stool biut, dah cantik dia. Terus kamu ingat yang macam itulah batu laki aku waktu dia buat tu dia dah kasih skru di bawah. So kamu ada it's not just about belajar buat woodworking saja, it's about connection. It's about Dia nak menjawabkan soalan nak panjang-panjang. InsyaAllah next one kami akan start our Okay. Just make sure kamu follow dia orang punya Facebook page. Ada jadi iklan tu kan? Okay, saya rasa ini pun macam kita pun terlebih overrun sudah orang. Berat sudah. Berat sampai jam berapa? 9. 9. Okay. 10. Kira ada apa-apa soalan lagi? Okay lah, last lah. Kasih cut short lah kalau boleh kan. One thing, if let's say they have to leave here with one takeaway, kalau satu benda yang kamu rasa mesti motion dengan orang. Oh, the break release. Banyak kami. Mau diskusi. Ini kita patut buat 2 jam. Okay, sebenarnya lagu kan jam baru gerak. Saya harap kita boleh kasih stop dia punya jarum untuk. Sebenarnya betul. Hari ini kami mau share banyak lagi. Kami dah mau benda ni semata-mata untuk cerita macam mana bermula tentang kami apa semua. Mungkin nantilah kita buat part 2 lah kan. Ada design dia. Okay. Kami ada syuting podcast lagi 2 minggu. Producer tolong invite. Aku betul-betul mau share dengan semua yang macam mana kami manage our team. Kami menggunakan Notion sebagai kami punya medium untuk communication instead of WhatsApp group macam biasa. Kita cuba gunakan something yang boleh meningkatkan productivity masing-masing. Instead of aku tanya dia setiap kali bos menyusahkan staff setakat mau tanya kau sedang buat apa, and staff kena jawab call, kena jawab WhatsApp untuk membagi tahu buat apa. Kami gunakan sistem, kami gunakan software untuk masing-masing just tarik saja dia sedang buat apa, so semua orang well informed. Aku macam dengar tak? Benda high tech macam tu, dan juga dalam masa yang sama bukan high tech saja, kami cuba untuk menggunakan benda yang high touch, benda morning meeting, bercakap sesama sendiri, benda kenapa ketawa dari tadi? Oh sama. Oh, mana sudah tu kamu punya 9 value? Oh. So kami cuba bukan setakat benda high tech, kita kena buat benda yang high touch juga. 2 hari yang lalu, alhamdulillah disebabkan kita berada di Kinarut Maju Jaya yang tenis current. So apa yang berlaku adalah waktu jam 10 pagi kami mati current. Instead of kita fikir marah-marah, komplain apa semua, kami bawa semua tim kami 3 kereta pergi cari sungai, mandi sungai. Dan setiap bulan kita berangkat. Kita dapat tinggal ni. Sini alhamdulillah. Maju Jaya. So dan setiap bulan kita memang ada buat company outing. Wajib. And setiap company outing dan macam mana dia macam gini kan, setiap kali bos membuat decision kau kena cari reason bagaimana decision tu untuk support the organisation kan. So kau cakap lah kami punya company outing dengan syarat adalah setiap kali outing satu orang secara bergilir akan take over
sebagai leader. So dia belajar jadi leadership untuk order court badminton lah, untuk cari maps lah, untuk pastikan kawan-kawan semua sampai lah apa semua. So si Anis pun yang pernah juga sedarkan benda tu. So kami gunakan benda tu untuk satu, kita latih leadership artisan kita. Dalam masa yang sama kita boleh bonding dengan setiap orang. So benda tu yang saya mau cerita lagi banyak lagi, tapi mungkin akan patuh juga. Tapi yang key takeaway yang betul adalah yang pertama, branding is about reputation. Logo cantik macam mana pun, website hebat macam mana pun, apa nama kita panggil ni, apalah, produk bumpak macam mana pun, tapi branding, apa yang branding sebenar adalah apa yang orang cakap tentang kita bila kita bukan berada di dalam bilik tersebut. So it's about reputation. Kami bukanlah orang yang terbaik untuk cerita pasal reputation, tapi ini adalah benda yang kami betul-betul sedang conscious dan juga mindfulness untuk jaga sekarang, about our reputation. Ada banyak decision yang kami terbuat dalam masa tahun ni. Tahun ni daripada awal tahun lalu kami sebenarnya terlalu laju, terlalu try hard untuk increase the numbers. So ada banyak terfakta moment di dalam setahun ni. And kebanyakan masa kami willing untuk rugi daripada klien tak puas hati. Memang banyak kerugian yang berlaku dalam tahun ni semata-mata pasal dapatlah kita kalah dengan kita mengalah dengan klien ni pasal kami sedar yang kami tak dapat deliver. So it's okay. Yang penting reputation kita dapat jaga. And yang kedua adalah sebalik kan, patutnya yang reputation yang paling last barulah mic drop kan. Tak apalah, itulah last. Okay, that's okay. Okay, saya sebenarnya ini first time saya dengar. Saya kenal Fazlur dengan sudah 2 tahun. Mau dekat ada 2 tahun dah juga kan daripada tahun lepas. Tapi this is the first time that I actually have the story of DMC daripada awal sampai sekarang, and I understand that we actually have some similarity in terms of how we macam mana kita manage the company sebenarnya. Jangan macam kita sama dia orang tadi tu. Yeah, and then actually memang baru saya perasan tidak cukup. So insyaAllah kita punya bos mungkin boleh jemput lagi next time. Kita punya producer mungkin boleh podcast, boleh jemput juga untuk dengar lebih lanjut. Tapi lepas next week dia okey je kalau minggu-minggu kita Dia orang datang nanti. Thank you very much. And thank you everyone for coming. Kalau ada soalan lagi, saya rasa boleh panggil si Lukman di tepi dengan Fazlur, tanya lebih banyak soalan biar dia nak balik. Di bawah tadi. Supaya mau tutup sudah. But other than that, thank you everyone again. Before we close, I think our Nadia dia mau present something to our guests. Pernah bagi kami untuk ucapan thank you. Oh ya, sorry. Maafkan saya. Ucapan terakhir. Okay. aku je pada final. Apa-apapun, alhamdulillah. I hope the session went well. Thank you so much from the bottom of our heart for coming. Kalau dah cukup kenyang, boleh turun dikit. Nanti komplain. Sama makan. Bayar sendiri. Thank you so much juga sampai datang ke jauh-jauh, datang support. Please pray for us. Kami pun akan pray for you guys also. And thank you. Pasal baru saya sedar yang macam banyak itu saya bercakap hari ini. So baru sedar kan? Kita sudah tersentuh dan dia mau cakap terus. Apa nama? Sebelum kita yang betul-betul yang official punya terima kasih. Saya mau minta maaf juga kalau apa yang kami cakap ni ada yang menyinggung perasaan kah,
kadang-kadang dan juga bukan setakat apa yang kami cakap, even saya rasa ramai yang dalam bilik ni kita kenal, so minta maaf juga kalau kami macam aku bila fikir balik apa yang telah berlaku malam ni macam terlampau apa pula kan, terlampau angkuh dan liar pula aku malam ni, so minta maaf, terima kasih banyak-banyak, saya sangat menghargai kedatangan kamu semua di sini. Yang buruk itu datang daripada kita semua, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sekian, terima kasih. Sorry. Saya lupa, banyak kali sudah buat closing. Saya lupa Nadia untuk bagi sedikit cedera hati kepada kita punya guest. Kedua. Alright, that's good. Janganlah aku dudukkan saya dulu. Mari kita teruskan. Itu sejak. Biasa.